under the emoluments and benefits of the president vice president and prime minister act 2010, former holders of such offices are entitled to particular benefits to this effect the ministry of public service has tabled a supplementary budget request of 1.5 billion shillings for the emoluments and benefits of former vice president edward chuankasekandi and former prime minister dr rohakana rugunda and as former leaders we really as a country want them to live Uh, in a certain uh, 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 environment which is not the under the request secandy will be given 300 million shillings to purchase a house 370 million for a motor vehicle 10 million for furniture monthly pension of 6,708,000 shillings medical care of 6,400,000 shillings per year and 13,235,208 shillings for two guards per year other entitlements include two domestic servants allowances for utilities and a senior personal secretary among others for former prime minister dr rohakana rugunda two hundred million shillings will be given to him to purchase a house 350 million for a motor vehicle, seven million for furniture monthly pension of six million thousand shillings medical care of six million shillings per year And 13,235,208 shillings for two guards per year. So, all those things must be provided. Now, these retired when we didn't expect them to retire. Therefore, they were not budgeted for in the current budget. But they retired, so we have to do something come and ask for a supplementary so that they are covered. However, some MPs on the Budget Committee questioned the urgence of this procurement. To fall under supplementary budget, we should only cater for unavoidable and unforeseeable expenses. Uh, the urgency is that they are retired leaders, and the law requires that as soon as they have retired, they get their entitlements. They don't have to wait for years. The main issue is they have retired from serving the offices of Vice President and Prime Minister. And the law provides when they retire from those offices, they entitled to their benefits. So, meanwhile the prison is service appeared before the same committee and requested for 7 billion shillings to buy blankets for prisoners and another 4.6 billion shillings to procure buggage scanners for chitalya prison habbard ziwa ntv at parliament <laughs> Man, these guys have turned our country into their money-minting